KARDOM jir posibitum nangli tum Karbi tech support channel on nili KARDOM nang pajir iklo lasi nangli tum amo head jong nangli tum kecheng sielong nangli tum thekponong lo nili pinikulo son a WhatsApp status tong kaselam jima lasi nangli tum ta jongsi la puson WhatsApp status ke bonai kangtung mate kaselam kangtung pulote nili laso video long nang than pon po lasi nangli tum kecheng pen kijut sia nangli tum laso video nanglang dun ignot lapen nili a process mo khaan nang than pon po lasi ili tum abang pini bange video le ilitum non pangcheng philo nang pada repin pen aro jongsin nang tum nili video kilang ben nosi lang mesen bote like ning pignon la pen nosi channel long akimilang bote subscribe ta kurik vek non ilitum first time kupilo claim nang po la Kinemaster app bang ilitum kenang sorlo la sinang ilitum download ik denon la pen download that pen plote ilitum la open nang po open that lo plote la puson interface nang paklang po la puson interface nang paklang lo ilitum la plus icon long ilitum click nang po klik delo te ilitum la ratio bang litum select nang po nangli kulo so ratio long to nangli WhatsApp status ke bonai jimala ke nangli nang ning ke hanglo ya puro sila bang depend lo si nangli tum kulo so ratio long dong select kurima la ke nangli tum nang ning ke hanglo non nili bang amo la full screen ratio si nang paklang po non nili bang ta dak 9:16 ratio bang nili dak select po select delo te ilitum la person interface nang paklang pen la media long dam nang po media long dam si itum la background color bang litum enang po nang litum close up background color long enima nang litum nang ning hang lo la background color bang enang po la pen la up la son nang litum la background color bang ko ana por tong nang litum la WhatsApp status ke bonai ji mala so teng belen la background color bang ta nang litum bi ponon bi delo polot itum la dak kisumana template bina po nili a template mukha ke bonai tang dolo la si nili la description long biat po nang litum hadak pen damda la a template mate a PNG la pen a lyrics mukhan ta nili hadak biat lo la sinang litum hadak pen dam ra download dam de non bang nili la template bang wan po template wan han ke la layer long dam nang po layer long dam si la media long dam nang po media long dam si la close up folder long tong hala so template ke chido ma hadak pen litum wanang po one date pen pilote la so template hani tum la ber det me la kichi option adung long bang dam si tum la fan full screen kuri delo na full screen kuri der pen lo teli tum la fan la I status ko anong ding mala pan li tum la fan ta wan dun sor na wan dun sor pen li tum arum hina scroll down kuri nang po la blending option long dam si tum la fan screen bang select kuri nang po select kuri der pen li tum la fan la akung a border bang li tum bithulo na layer long dam si media long dam si la border bang li tum la fan bidel na bidet pen la fan taili tum la kesia dung option long dam sili tum la fan full screen kuri nang po kuri der pen arum hina scroll down kuri sili tum la screen bang li tum select na select det pen la fan ta I status apor ko anong ding mala puina li tum wandon lo na wandon det pen non bang li tum la da photo bang li tum select lo na nang li tum first time bang nang li tum la kulo so photo tong la dak WhatsApp status ke bonai ji mala so photo fan la background color bang erase kuri nang po kosonong erase ki kuri jima nangli tum ta nosi ka chini kangtung blote nilia so video long nang than bon po la pen nosi nangli tum ta chini blote ne nangli tum ta la apps abang nangli tum download dam der non jose apps ta download le blote nili direct nili ko dak pen tong la background mo khari remove kuribo manili la so video long nang thani po non abang li tum la photo bang le tum la dak wan thulo na photo wani han ke layer long dam na layer long dam la media long dam na media long ben dam la kodak ma photo ki do bang itum rina reader pen la fan la dak wan der lo na la dak wan det pen itum la fan ta ining ge hang teng ben la dak bilo na bidet pen lo te itum la fan send to back kuri der la pu akung hina thek long po la 3 dot long la send to back kuri der lo na send to back kuri det pen lo te ilitum a photo bang a phi hina dam joipo a phi hina dam joipo te itum la fan ta I status ko anong ding mala anwan dun sol na la pen la ilitum a photo long la ring light bang aprang si do kong matidi la phanta itum ko pilo claim nang po la a template long mat ber si ilitum la phanta send to back kuri det po send to back kuri der lote ilitum la so photo han bang ko pilo claim nang po arum hinat scroll down kuri si la adjustment long dam chena adjustment long masap so ilitum la fan adjustment chena la pen ilitum la phanta cropping option long dam si masap so la mask abang on si feather bang ilitum on der lo na on der pen non bang kili tum la dak la lyrics bang la dak
1 thulo nang la si lyrics 1 po layer long dam si media long dam si a lyrics abang la dak ko dak tong kitu mai tumri si la dak 1 po 1 det pen lote nili la so a lyrics long man nili la so a lyrics a layer long ber si la phan nili alun bang mute kuri det po a thi jong si ber plote aluna se bang la dak wang rong poni se bang kom hek po la si la phan mute kuri det po mute kuri det pen lote ili tum la phan akung arum hinat wan po arum hinat wan det pen li tum la dak blending option long dam si la phan oh sorry la phan pilok lem po la dak chroma key long dam nang po la chroma key bang enable kuri si la phan ili tum pawida si la phan masap so la dak adjust lo na adjust that pen lote la phan ta ili tum ining ke hang teng bela dak pathera bilona bidet pen lote la dak ili tum aro la ami hit mate smoke bang nilibi la si la dak non smoke bang wan thu po non nili bang la dak akapre ka template ban elo la si ako la so template hanta ili tum rotate kuri det lo na rotate kuri det pen lote la hanta la kesia dung option long dam sili tum full bang ili tum select det lo na select det pen ili tum la phan ku pilok lem na po la pu arum hinat scroll down kuri sili la blending option long dam sili tum la phan screen kuri det lo na screen kuri det pen ili tum la phanta la 3 dot long ber si send to back kuri det lo na send to back kuri det lo plote la ili tum photo api dam po dam det pen ili tum la dak effect abang ili tum add lo na effect add jihan ke la layer long dam na media long dam si la effect ko dak tong do mali tum ingwai si la phan la dak wan det lo na la ili tum la effect bang wan det lo te la phan ta ili tum rotate kuri det lo na rotate kuri det pe la phan ta ili tum la kesia dung option long dam si tum phan full screen kuri det lo na full screen kuri det pen ili tum la phan ta arum hinar scroll down kuri si tum la blending option long dam po blending option long dam si tum phan screen kuri det lo na screen kuri det pen ili tum la phan ili tum la adjustment long dam la contrast pen ili tum saturation bang ili tum bor hai pik lo na ili tum la wan det lo plote non abang ili tum aise tas ready lo pon non abang ili tum la phan export kuri filo nang non export ki kuri jan ke la pu akung hina theklong pola share option ason along la share option long son ili tum ber si ili tum la phan ingke la taknang paklang po export la ili tum la export long belote ili ya tas bang je save po la pen se akon nang li tum ta quality jong si pami uji plote la pu akung hina theklong pola full HD ta ho la pen HD ta ho QHD ta ho la hai ateng benang tum select lote la ai status abang clean up po non abang ili tum export le kurilo na la si ili tum non abang export kurilo na la pen non si video lang mesen plote nang tum like nang pick back non la pen channel long taki milang lote subscribe kurik non la pen pini la so a video long itum rak la anle inton thulo nang la pen next arni kapreka a video long itum puthot chitong thulo na KARDOM